2016 ҫул тӗлне Чӑваш Енре планетари ҫӗкленме пултарӗ. Ҫакӑн пирки паян Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин пӗлтерчӗ. Проект хатӗр ӗнтӗ. Малалла укҫа-тенкӗ тупмалла, ӗҫе тытӑнмалла. Шӑп ҫак вырӑнта Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ паркра планетари пулмалла. Малтан ҫакӑн валли икӗ проект хатӗрленӗ. Вӗсенчен иккӗмӗшӗ Валентина Терешковӑна та, комиссие те килӗшнӗ. Халь хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Планетари калӑпӑшӗпе Ярославльтинчен пысӑкрах пулмалла. Ҫӑлтӑрсене сӑнамалли вырӑн 15% йышӑнӗ. Ҫуртӑн ытти вырӑнӗсенче астрономипе пӗлӳ пухмалли тата кану пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Парк лаптӑкӗ 3 гектар ҫурӑ. Паян кунта ача-пӑча валли вылямалли лаптӑксем, уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пур. Планетари ҫӗкленнӗрен парк пӗчӗкленмӗ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Вӑл парк вӗҫӗнче пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнтах чӗрчунсен кӗтесӗ вырнаҫнӑ, вӑл та ҫухалмӗ. Кӑшт айккинерех куҫарса ҫӗнетме ҫеҫ йышӑннӑ. Планетари тунӑ май парк сӑнӗ те самай улшӑнӗ. Ҫакна валли 700-800 миллион тенкӗ кирлӗ. Кунти йывӑҫсем вырӑнне ҫӗннисене лартӗҫ. Чаплӑ аттракционсем, автомобильсем лартмалли лаптӑксем хатӗрлӗҫ. Ӗҫе хӑҫан пуҫӑнасси хальлӗхе паллӑ мар, палӑртать Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин. Проекта йышӑннӑ ҫеҫ, халь вара ятарлӑ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Паллах, республика бюджетӗнчен миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа ытти майсене тишкерме тивет. Ҫапах та ку тӗллеве пурнӑҫлама чӑрмантармалла мар. Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗсем тӗлне ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.